cuaca lagi nggak menentu ya teman-teman. Kadang hujan, kadang panas banget. Kalau udah begitu, musim pancaroba seperti sekarang ini, banyak sekali penyakit yang bisa timbul. Mulai dari panas, demam ya, batuk, pilek, muntaber, aduh macam-macam deh. Kalau udah batuk tuh biasanya saya nggak ngambil obat. Biasanya saya memilih obat yang alami. Andalan saya tuh kecap dan jeruk nipis. Well, kalau kita bicara soal batuk nih, batuk kan memang bisa disebabkan karena bakteri, satu, bisa juga karena virus. Dan kalau udah batuk nggak enak banget ya, dada tuh sesek banget. Kalau udah malam apalagi nggak bisa tidur. Nah, kira-kira nih teman-teman di rumah nih, kalau misalnya batuk tuh obat alami apa sih yang suka kalian minum? Kalau batuk, saya suka makan kencur. Kalau makan kencur itu cukup melegakan pada saat saya batuk. Itu aja yang saya tahu. Min barangkali ya, untuk melegakan tenggorokan seperti itu. Ada asem ya yang biasa juga, terus kencur kadang-kadang juga bisa dipakai. Jahe juga, jahe itu juga biasa dipakai biasanya. Meski ada beberapa orang yang bilang itu hanya mitos, tapi kita sudah membuktikan bahwa itu adalah fakta. Ingat kan, dulu kita pernah membahas dengan ahli gizi dan ternyata menurut dokter itu benar. Tapi teman-teman, bicara soal obat nih, obat alami untuk batuk, gak hanya kecap dan juga jeruk nipis loh, ada juga loh beberapa obat lain yang bisa menyembuhkan beberapa penyakit. Seperti ini. Ada daun sirih dan jahe. Kita sudah tahu ya kalau daun sirih itu bahan alami yang punya banyak manfaat. Salah satunya untuk mengobati sakit batuk berdahak, dan untuk mengobatinya biasanya daun sirih dikombinasikan dengan jahe. Gimana caranya? Rebus daun sirih dengan air secukupnya. Kemudian masukkan potongan jahe ke dalam air rebusan. Kamu bisa minum 1 kali sehari. Selain dikombinasikan dengan daun sirih, jahe juga bisa dikombinasikan dengan kencur. Obat alami ini dipercaya juga untuk menyembuhkan batuk berdahak dan juga batuk kering. Caranya, buatlah ramuan sari jahe dan kencur, minumlah 3 kali sehari. Menurut para ahli, jahe mengandung zat antibakteri sehingga cukup efektif atasi batuk. Ada lagi nih, daun kemangi. Selain sebagai bahan alami mengatasi bau badan, daun kemangi ternyata mampu juga untuk mengatasi batuk berdahak. Cara buatnya, kamu bisa menyediakan 1-2 gelas air putih, kemudian 2-3 daun kemangi dan rebus saja. Selain daun kemangi, ada juga mitos obat alami penghilang batuk dengan lada putih dan madu. Lada putih memang punya khasiat yang baik ya. Selain itu juga serbuk putih ini punya sensasi panas yang akan merangsang dahak menjadi cair dan mengurangi sensasi batuk karena lendir. Caranya cukup dengan mencampurkan lada putih dan madu. Ada mitos obat alami lainnya yaitu menggunakan bunga belimbing wuluh. Katanya ramuan belimbing wuluh ini sangat bermanfaat. Bunga belimbing wuluh bisa membantu meringankan batuk. Caranya adalah dengan mencampurkan bunga belimbing wuluh dengan beberapa butir adas. Tambahkan gula dan air. Kemudian setelah tercampur, tiriskan dan saring. Air campuran bunga belimbing ini siap untuk diminum. Ternyata banyak juga ya teman-teman obat alami yang bisa meredakan batuk. Itu bisa menjadi pilihan kalian kalau kalian terserang batuk. Tapi ngomong-ngomong ya, dari kelima obat alami yang tadi saya sebutkan, yang mana yang lebih baik ya saya konsumsi kalau misalnya batuk? Kita tanya dokter yuk. Sangat betul, semuanya bisa dimanfaatkan. Tergantung dari keberadaan bahannya saja. Misalnya kalau bunga belimbing sayur itu agak sulit mendapatkannya karena memang kalau ada pohonnya bisa diambil, tapi kalau enggak bisa. Sedangkan tadi jahe dicampur dengan kencur atau sirih itu sangat bagus karena gampang didapatnya. Di pasar juga tinggal beli misalnya seperti itu. Itu adalah pusaka atau sejarah atau warisan nenek moyang yang bisa dipakai untuk obat batuk memang.
Yang pertama adalah bawang merah. Bawang merah bisa diparut sebesar 1 siung gitu, kalau misalnya kita punya jempol, 3 jempol seperti itu. Diparut, lalu diperes, dikasih air kira-kira 1 sendok makan, diperes, lalu dimasukkan ke gelas, kasih garam sedikit, diminum pada saat mau tidur. Itu yang pertama. Kemudian yang kedua, kita juga bisa memakai bunga sepatu. Bunga sepatu ini kita bisa ambil sebanyak 3 kuntung, lalu ditumbuk, kasih air panas, diperes dan diminumkan. Kalau bunga sepatunya habis, bisa juga diambil daun bunga sepatu. 3-5 lembar dengan cara yang sama, ditumbuk, diperes, dikasih air, lalu diminumkan. Itu biasanya bagus untuk anak-anak. Tuh, kalau kita nggak tanya dokter, kita kan nggak tahu jelasnya itu seperti apa. Anyway, obat-obat alami ini bisa kalian jadikan sebagai alternatif aja kalau kalian lagi batuk. Kalaupun dapat obat yang bagus dari dokter, bolehlah dikonsumsi ya kan. Oke teman-teman, jangan kemana-mana dulu ya. Saya masih punya informasi menarik loh. Tetap bersama kami di Wonder Food.